Ya visita el presidente Rodrigo Duterte del Lunes con el 8 mga soldado del 11th Scout Ranger Company, quien ya iri na encuentro contra Abu Sayyaf na Indanan Sulu del Domingo. Este para mira el sitwasyon del mga soldado como Commander-in-Chief del AFP. Después este ordena con el todo uso del fuerza del militar para hacer descansar el mga acto del terrorista grupo Abu Sayyaf. Ya puede obtener el news team con el mga retrato del visitada del presidente desde social media account de Colonel Ed Arevalo, quien taman na mira que personalmente el presidente ya hace pilit na mga kamisa del herido soldado, el medalya ng sugatang sundalo o Wounded Personal Medal y alcanza con el cuantos mga ayuda. Tiene también retrato que saluda al presidente con el mga soldado adentro del hospital na Busbus Jolo Sulu, quien nuevo pa lang niya inaugura este pasado mes. Ya sucede este, después decide el presidente visita con el mga soldado, maskin un special non-working holiday del Lunes. Del Domingo, yaman encuentro el personal del 11 Scout Ranger Company con el mga miembros del Abu Sayyaf ta encabeza si Abu Rami, donde 8 miembros del Abu Sayyaf el Yamuri, donde 1 el body count. Junto con el presidente el AFP Chief of Staff General Ricardo Visaya y su mga general. Insigida se bula el presidente para na ciudad de Davao después el visitada na Sulu. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.